Khulumkha joto takhuk tei bukhuk songno, jotono no lamsogo tei bebak hambai yapharo ani channel Edu Tips Kokborogo phai manjak phaimani bagwi. Takhuk tei bukhuk song, ang norokni bagwi sal burung burung chakrini khobor ba job news ba student ni education related nangmani video rokno twi phai tongo. Takhuk tei bukhuk song, norok ani Kokborok bai swnamjak video rokno chajak tongkhe ani channel no subscribe khaidi, tai like, comment, share khainabo ta pokdi. Phaidi khe chwng tini chini o video no chenglai sinai. Video no chengya swkang ani kaisa chikonsa koimung. Khulumkha takhuk tei bukhuk song, chwng tini nailainai Tripura Public Service Commission ba TPSC ni twi je kaisa notice ongkhorwi phaikha ba notification ongkhorwi phaikha, o notification no chwng tini kisa nailainai, tamoni bagwi mo notification ongkhorkha, tamo information rok borok o notification no swi rikha, aborokno chwng tini kisa details o nailainai. Notification o borok o jaga o swikha, 2019 ni Commission Advertise Number 03 ni twi borok o jaga kisa information rok riwi ri, o information o tamo swikha, aborokno chwng tini kisa pori nailainai. Borok o jaga o swikha, "It is information of all concerned that personality test for recruitment to the post of Sub Inspector of Police, men and women, unarmed and armed branch under Home Department, Government of Tripura will be held on and from 17/08/2020." Aboni mane no borok o jaga o saka, 2019 o je Sub Inspector ni bagwi notification ongkhorwi phaimani, o notification ni regarding borok o jaga kisa information riwi rikha. Sub Inspector of Police men women ni bagwi je personality test najaknai, o personality test August ni 17 tarik 2020 o wngnai. Aboni pore borok o jaga swijakha, "The admission certificate of provisional eligible candidate to appear before the interview board will be uploaded at the commission's website on 11/08/2020." Borok o jaga sawi rikha, oboni bagwi provisional eligible candidates rokni je admission certificate ongkhorwi phainai, o admission certificate kintu bongni commission website o August ni 11 tariko borok riwi rinai. Aboni pore borok o jaga saka, norokni kunu further details nangkhai norok borokni je commission's website www.tpsc.gov.in o thangwi norok visit khai mano. Hwnkhe takhuk tai bukhuk song, tinini bagwi aswkno, tinini o video no norok chajagwi tongkhai share khai ridi, tai like khainabo ta pokdi. Tai norok jodi ani channel o kwtal wngwi tongkhai, ani channel no subscribe khai ridi, omo haino teibo nangmani information ni video rok mana bagwi. Khulumkha jotono no, malaiyano next video o. Jai Hind.